game 4 man game. May champion ang team Guadalupe ha sa ato ang undercard bakbakan. Ini game 4 man game na. Tanawan rin usaw. Okay, game 4 man game. Badik. Badik again. Kita kaki badik. Jantoy. Post dak ni Badam. Wait. Oh no. Oh no, zero na. Kini serbisyo Kuya Bandam para dos. Jantoy. Out ball. 2-0 na, 2-0. In favor of team Badik. Banda mana Elgin. Serbisyo Kuya Bandam para tres na. Badik. Agiga Badik. 3-0 na, 3-0. Serbisyo Kuya Bandam para 4. Konsyal lubog yatag. Lah, Elgin. Ang giga Darlin, tira Darlin ay. Side out, side out. Tres zero akin ni serbisyo Santoy para uno. Santoy. Darlin at Santoy combination. Out ball si Kuya Bandam. Uno, tres na. Uno, tres. Santoy para dos. Buen, 2-3 na, 2-3. Servisyo Santoy. Badik, bitukod. Answered by Consalji. Pusang Kuya Bandam. Badik. Agay, good item. 3 iguales na sa atong game 4 manigim. Kini serbisyo Santoy para 4 na. Santoy, Elgin, Kuya Bandam. Out ball, out ball. Tres iguales ha, 3 iguales. Kini serbisyo Elgin para 4. Gibutang sa kanto, kuha ni Kunsel J. Time out muna. Hiningi ni Kuya Bandam. Okay. Let's do it again. Servisyo Elgin. Okay, Guales 3 ha. Elgin to serve para 4 na ni. Dablak Panda. Tumadik. Answer by Santoy. Out ball. Over the bakod. 4-3 na. 4-3. 4-3 sa 1 point lead ha, sa team lang Elgin. Banda mo og dibalik. Out ball na naman si The Black Panda. Point. 5-3 na. 2 point lead na. Servisyo Elgin. Net bag, side out, side out. Guadalupe ball. Score. 5-3. 5-3 sa 5-3. Consel J to serve para 4. Consel J again, answered by Bandam. Grabe, gilaras ni The Black Panda. Pasok, 4-5. 4-5 ang servisyo Consel J. Para igualis sa Lobo, giatag. Darlin, luha na. Badik, overhead. Sahod pa ni Consel J. Esimol. Lah, for return, Kuya Bandam. Kuya Bandam mga kaibigan, firing his shots. Out ball. 5-4 ha, 5-4. Kini servisyo Badik para size. Lobo, Kuya Bandam. Santoy. Pasok. Pasok, Luningning. 4-5. Kini servisyo Darlin para iguales. Lobo, Darlin may pusing, may pabuto. Sahod Elgin. Badik. Lah, kikamang na. Agay! Nindota Magati Rai Biri. Deceiving shot coming from Badikdik.
Sunod, ano mo? Pinipista mga... Kini servisyo Bandam. Para size. Bandam again. Bandam. Big shot combination. Wala. Size 4. Change score ta. Kanang naluya to kanina kaya wala sinila. Oh, this game is brought to you by Maricel Anthony Chicharon. Ang lamihan nga Chicharon ha. Mapalitan ninyo ha sa Karkar Chicharon Delicacy Store mga kaibigan. Nanadiya sa Sangat San Fernando, Abugon, Sibunga. O ang Maricel Anthony Outlet mga kaibigan, nanadiya sa Poblasyon Karkar o sa Guadalupe Karkar. Wana. Darlene, namato na. Pun ang pang-chantoy namukbok. Tok murang Darlene no. Wow, hindi na tinag ang team na ni Badik ha. Mga kaibigan. Yun, Eugene. Out ball. Dito kuya. Servisyo Shantoy. Chikong, Mr. Chikong. Tuara, Deblak Panda. Out ball. Dol. Servisyo 5-6. Nicole. Iguales na. Iguales size. Servisyo Shantoy. Elgin, tok murang Shantoy. Ay, ball si Elgin. Wa kadagan, may pilit ang ligid. Ni Ongot. City size. Shantoy to serve para 8. Bandam. Shantoy. Saktuas bunal Shantoy ay. Ball sayang corner. Otso size na, 2 point lead na sa Team Guadalupe. May overtake ang Team Guadalupe. Darlene. Pasok na naman. On the other side of the corner. Pasok ang tira ni The Black Panda. 9 size. Kiniservisyo Shantoy para Gis na. G-size, 4 point lead na sa Team Guadalupe sa ito ang game 4 man game ha. Kiniservisyo Shantoy para Unsina. Elgin, Shantoy. Out ball. Pasalamat ang sponsor namin mga na. Servisyo Elgin, The Black Panda, overhead shot. Answered by Bandam. Badik. Konsyal. Wala. Gibagyo na ang Team Guadalupe. Wala. Tang-tang ang atop. Uwen. City. Gis na. Salamat din sa sponsor na. Kaya sa need, si Mayula. Si Mayula na ito. Sige nung kamot. Ito mga kahi. Yes, ito pa rin umayad. Elgin to serve para 8. Konsyal J. Elgin. Binumba sa ere. Answered by Shantoy. Tagak bay. Kuha pa Shantoy. Tuk murang Shantoy ito nga. Walang katao-tao. Tao po. 8. City G sa City G 3 point lead na sa Team Guadalupe. Kini para Unsina. Servisyo Konsyal. Elgin. To Shantoy. Gibato ni Shantoy. Bukol ang team nilang Badik. On si City na. Kini para daog na sa atong money game. Elgin. Out ball. Side out. Servisyo Badik. Darlene. Shantoy. Lalala. Konsihal J. Lobo al tira. Kuya Bandam na naman. Giga Kuya Bandam. Badik. Tuag si Kabula. Umud. 8-11 ato skor kini servisyo Badik. Para 9 na ni Kuya Bandam. Buwen. 9-11.
Kini para Gis na, servisyo balik. Konsal G, Dobo, Shantoy, Kuya Bandam, Elgin, la. La kaniya. Shantoy, muntik na. The Black Panda, la. Wana, nagpauwa na ang team nila ni Kuya Bandam. Ipauwa na ang team Guadalupe. Kuya Bandam! Out ball, out ball. Onse nueve. Kini servisyo Bandam. The Black Panda. Para daog na. Coach LJ. Larot. Santoy. Igal. Latlaya tayo LJ, no? Iga. Out ball. May daog na. Sa game for manigim ang Team Guadalupe. Ginto, maligim.